Honodin hiyel goccho ni ami manuchchune hon posugunor erani bej hei? Mui hoi dong. Je posugun nahi san guri thebak, lokke guri thebak, harai manjore no inibak, no pudibak, no maribak, se posuguno erani bej ami hei. Jemon nahi huro, sagol, mach. Sigun bej commonly pai, ei sigun bej ami hei. Hittey? Ta ami feel guri de, se jontugune, se posugune amare hono hissu nuksan no dibak, amare no maribak, no pidibak ba no hosto no dibak. Esenolai se erani bej hei. Hintu honodin ami bag, et, humur, seni do hebatteyo no babiyo, hittey? Hittey bile ami hobor pei de tara hai juni gele amare ada mora guri garai thobak, leda gorebak. Dogon ole poranano baji no thebo. Esenolai se erani do honodin hebar no se, oni? Te thik sen dokke manuchchuno jigun nahi manjo doge doge solibak, hoda sunibak, hoda manibak, sigunore bej soj pei, sigunore bej gobi, sigunore bej tole pelebar se. Hittey? Te lokki debo, te sandi debo, te side sada debo. Esenolai tare bej soj pei hinelai, tare bej tole pelebattei, tole puribattei ba hebattei tare se. Manuchchunor ole iyen nature. Jibe nahi komjor obo, jibe nahi shokti hom thebo, power hom thebo, sibere bej aro tole pelebar. Oi ne noi ekka hoi so.